Mũnini wa President Kithure Kindiki asya kana kethĩwa ve silikalĩ yaete wĩw'ano na kũkwatany'a ene nthĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena ĩsesonĩ ya Empowerment Tarbaj kaũntĩnĩ ya Wajir, nĩwaweta Kenya Kwanza ta ĩkũnĩte maendeeo kavindanĩ kau. Nake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino vamwe na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nĩwaweta kana mo mayĩsa kwĩkala nthĩ na kwona mwene nthĩ ainyamawa. Mainenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtaanĩsya na ũlũsani ũwani katĩ wa maũndũ angĩ. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Ineenea kũya Tarbaj ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Wajir ĩsesonĩ yĩla matwaĩĩsye ya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathie ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta vai silikalĩ yaaĩsa ũkwatany'a na kũete mwene nthĩ vamwe ta ĩĩ yĩ vo kwa oyu. Hakuna serikali ambayo imefanya juhudi za kuleta uwiano na kuunganisha taifa la Kenya kuliko serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 60, vijana kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya, ikiwemo Wajir, hawangepata kitambulisho bila kupitia utaratibu ambao ulikuwa mrefu na ulikuwa unawabagua. Rais Ruto alikuja hapa Wajir Town, na hapa ndiye alitia sahihi ile amri ya kuondoa mfumo wa ubaguzi ambao ulikuwa unabagua vijana wa kaskazini mwa Kenya, ili vijana wote, Wakristo, Waislamu, wa kutoka sehemu zote za Kenya, pasipo kuzingatia dini yao ama mahali walizaliwa, wapate vitambulisho. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Embakasi East Babu Owino, ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi na ambunge kauta anyanyae, nĩwaendee ũtũla mũtĩ maũndũ ma ũlũsani ala President ũnawĩtye na mevo mbungenĩ nene, aimũkũlya ketha nĩwĩyũmbanĩtye ũkita ũlũsani ũũ ambĩĩe na andũ make ala mamũthyũũkĩte, aiweta vo thĩna ũemee kwĩ vo ũaani na kwaa kwa ene nthĩ. Katika Biblia, the book of Matthew 23:25 to 26, the Bible says, "Woe unto you, the Pharisees! Woe unto you, the Pharisees, who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you, the Pharisee!" Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna nake aiweta mo ta ambunge ala meũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmekũĩkĩĩthya nĩmaũngama na kũtetea mwene nthĩ, ona matelemw'a maiweta ona maasya mathayũ moo nĩmekũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata haki. Tunapitia haya maneno kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga.